Ahin, nelitum ahin pen, committee ahin pen kachophak ke ilitum kachinghon nai, district kethom MP Horen Sing Bey aphan nelitum phalo. Bonta alangli ta session Delhi session dam nangji amatsi alangli nangchetongdun-e pusi nelitum aphan thanlo. Lapen ke ilitum local dak Diphu constituency MLA sahab, Bidya Sing Engleng akhai aphan ta alangliphan chophalo. Lapen aning ve isi amatsi neli, jokjak si neli ahem dam huri damlo. Nangchetongdun ui man ema. Pu amat alangli ta, hala Manipur along election dokok amat pini Manipur along attend dun nai mahi nangchetong thekthelo pu. Lo, anpen ke inut dolang la, local EM Roton Teron. Alangliphan de chopha, alangli bang vangji pusi neliphan lamtang nangchak do. Lapen thu dolang, Jagat Sing Ingti ho, 22 homosti, constituency, Horupathar he. Alangliphan ta pha. Amat alangli bang ke kerap bang nangpidunlo sita, alanglitum ta pini Lokhimon karcho dokok. Adhorom ta alanglitum ta belek dokok mai nangchetongdun apor ave-ikdetlo. Lata neli choro le he, alangli ta nangchetong nangcherapdun. Avedet apot jo, aleng thedu ma sap sup kerap chahok nangkoklo. Labang ke ahok alam ji thi than nangkoklo. La-an an do bang neli paklang thekthe he, sita alanglitum, chelongchit angin nelitum aphan nangrapdunlo, bang chorolo alanglitum aphan.